ada 4 tempat yang kata Imam Ash-Shom'ani itu diberkahi tempat itu. Jadi arba'un min barokatil makan. Jadi ada 4 tempat yang dia itu diberkati oleh Allah. Dan tempat-tempat ini seringkali kita itu Bapak kemudian kita seringkali tempat itu kita lewatkan gitu. Ya. Padahal kalau ibu bapak berada di tempat itu, maka hidup kita akan berkah. Berkah ini gampang secara teori adalah apa? Sesuatu yang menurut logika manusia tidak kelihatan, tapi menurut logika Allah masuk. Makanya rata-rata di Quran berkah itu pakai lau kana ahlul qura. Kenapa? Karena nologi. Ya, tidak masuk akal berkah itu Pak. Ibu bapak berkah mah bisa dihitung ku matematika sakitu. Berkah itu adalah sesuatu yang harus dihitung dalam logika atau logika Allah. Saya seringkali mencontohkan begini, tinggal di Arab Saudi, aya cukup tapi doma lalintuh, kabarkan arana. Semua gunung-gunung di sana batu, tetapi ternyata apa yang terjadi? Semua gunung batu di sana, tetapi ternyata binatang-binatang di sana itu lalintuh, balaradan. Ibu bapak ninggal doma di itu mah tinggal teh memegang. Ninggal onta di itu mah teh memegang. Diurang tinggal di hararejo doma bararega. Ya, malahan jeung ngurus nabi memegang misalnya. Gampang cara mengukurnya. Apakah disambut berkahnya oleh Allah? Walau alam bisawab. Kenapa? Nologi. Tidak masuk akal. Yang kedua, di sana tidak kelihatan sumur. Baik itu orang yang membuat sumur, baik itu ada sumur-sumur yang kelihatan. Tetapi setiap orang yang dia datang ke sana, itu kalau pulang ke daerahnya sendiri, itu dititipi air hampir rata-rata 5 liter satu orang. Kenapa? Karena di sana berkah. Dekat tinggalin ada mal sumur tapi cair curcol. Sampai ibu bapak tidak akan menemukan seseorang yang dia kehausan dehidrasi. Kenapa? Setiap orang yang datang airnya sudah disiapkan oleh Allah. Sampai kemarin ketika terjadi COVID 2 tahun setengah, ternyata kandungan mineral yang ada pada air Zam-Zam itu ternyata berdasarkan riset dan penelitian tidak sedikit pun berkurang nilai-nilainya. Artinya apa? Berkah. Di urang mun aya sumur tinggal dipakai 3 bulan dalam koning. Ngariung sumur di mana tapi sangat tinggal punya. Kenapa? Karena ini sudah terasa oleh kita. Di sana pun ternyata tidak. Kenapa? Karena Arab ataupun Jazirah Arab disebut dengan apa? Makanul barokah. Itu karena tempatnya berkah. Nungi calang digireun Masjidil Haram sareng Masjid Nabawi ngajenggreng. Bari nu jualanana sami eta kene. Tapi setiap pedagang itu rata-rata ratusan juta dapat keuntungannya. Kenapa? Berkah nu kitu teh. Ya, banyak orang katurutan, tinggalin katurutan Ustaz biasa, asal kita bagaimana memahami pola-pola hidup yang ada di sana, bukan pola hidup manusianya, tapi pola hidup yang ditentukan oleh Allah. Jadi kudu nuturkeun kahayang Allah, hidup mah ulah nuturkeun kahayang manusia sakitu we. Da logikana ge moal kahartinya nyin mesti disegede kieu, aya we rezekina, maka sakabungkus sim kuring nuju masantren kieu. Pak cing teh Ustaz hayang kawin. Para narosin teh semoga naon, tapi saur guru teh juh kawin, engke ge bakal kapanggih rezekina gitu. Ari di urang masuk di halangan wae. Tong ka kawin can boga gawe, dungdung gawe eueuh kawin henteu. Nih. Nikah dulu, kenapa? Orang itu ibu bapak, orang itu kalau sudah melangkah diberi jalan ku Allah. Bade diberi jalan ku Allah kumaha ngalengahna gitu teh. Ada suami mau jualan, bapak jualan naon? Jualan dia entum jualan eta cenah moal payung naon, tinggalin begitu ge ngahuleng, atuh puguh jadi dua anu ngahuleng teh jadi salah kitu. Kalau ibu bapak bawa jualan aja dulu. Kenapa? Puating itu nu teu kayu salah urang nu payung. Karena apa? Karena nologi berkah di Quran pakai lau. Artinya nologi tidak bisa dibawa oleh akal. Saya seringkali menyampaikan, ibu bapak lamun hajat tinggalnya ngonang 500 nusumping 800 tuangan dugikeun ka nya sa malah tiasa ngabagi kakak-kakak disebutna hajat barokah. Ieu mah gerah hajat ngonang 500 dudatan 200 gerah tuangan beak kabehanana nepikeun ka senok piring lawan nikah. Malahan mah kalau pangan teh duit sakali.
Kenapa? Ya berkahnya dicabut oleh Allah. Berkahnya dicabut oleh Allah. Makanya Imam ada berkata, Ibnu Qayyim Az-Jauziyah dalam kitabnya dia mengatakan bahwa ternyata al-mal yastaril firas wala yastaril naum. Itu berkah yang pertama beliau identikan dengan bahasa apa? Orang bisa membeli kasur tapi tidak bisa membeli tidur. Yang berkahnya bukan kasurnya, tidurnya. Kenal spring bed ge itu bisa sare. Nilai kelihatan padahal kasurnya uang puluhan juta tapi dia tidak bisa tidur. Cabut walau berkahnya kasur mahal tapi tuluh daya mending tuluh wae daripada kasur anyar. Ya, tinggal itu. Batur menepikeun ka mangge obat hoyong sareng teh tinggal di landong 500 juta sekali dibuatnya. Kenapa? Karena dia tidak ngantuk, dia tidak bisa tidur. Tuh tinggal batur mah tinggal di hese sare, urang mah hese hudang atuh. Pertama gitu Pak ente. Kenapa? Jadi bukan kasurnya, bukan kasurnya. Ini cerita bagus sekali ya. Ibu saya saya jenguk ibu saya, "Mak, eta sing gentos kasur nu isin sing teh manya sing teh gustu sing teh nya ning sok nerangkeun ari mah kasurna sing teh meuli depoe kieu jeung batu nila." Akhirnya ibu saya ngomong, "Nya atuh sok atuh ganti atuh cenah, ari rek ngaganti mah da mah teh atuh cenah da geus ngeunaheun ieu teh." Saya ganti, Bu. Karena ingin berbakti, maksudnya berbakti erek sakit tuh gitunya, atau minimal teh bisa ngeganti kanyang yang ganti kasur gitu kan ya. Diganti kasurnya 3 hari nelpon lagi. Saya beli kasurnya sengaja itu dan saya sendiri yang beli. Ditakalkeun, digentos kasur kapungkur, akhirnya ibu saya 3 hari nelpon. "Ibu, ganti deh kasur teh, nah teu bisa sare." Mah eta teh sing anu 3 juta 800 sing teh saya teu bisa sare. Geus sabut deui wes eta nu kamari teh asupkeun deui ka dieu. Akhirnya saya ganti lagi tuh yang kasurnya di dalamnya itu parubutan segala diasupkeun, kemudian batu milan tapi tibra. Apa? Berkahnya bukan di kasurnya, di mana? Iya, mah teu bisa sares nu kasur nu eta anu laras manya cenah. Geus ganti deui cenah dilihat deui cenah. Diheulikeun deui graho. Ayeuna teh alhamdulillah, ngaguheun deui alhamdulillah. Dan saya tidak bisa memaksa untuk apa? Untuk memberikan sesuatu yang mewah, tetapi apa? Daripada saya kasih yang mewah, tetapi ternyata berkat hidupnya dihilangkan oleh Allah. Itu yang menjadi persoalannya. Jadi ibu bapak terkudu mudah-mudah kira, tapi yang paling pokok apa? Yang paling tidurnya itu yang harus ada. Kalau Allah sudah cabut itu, semua tidak akan bermanfaat dalam hidup kita. Buat apa? Ada kasur yang mahal, tetapi tidurnya dan helainya dicabut oleh Allah. Ya, alhamdulillah pengajian karek hiji hadis teuing 8 kali. Serius tenan. Nah, alhamdulillah hadis karek hiji ibu udah helai geus 8. Tenan naon, penting manon berkah we gitu kan ya. Kenapa? Berkahnya di sana. Sampai ada jamaah saya di Antapani, dia beli kasur yang 85 juta. Karena itu dipakai aromaterapi, Bu. Kalau dipencet keluar aromaterapi. Itu jauh nunutan, si kasur eta teh. Lalu dia beli karena dia susah tidur. Begitu dibeli, dipencet sudah terek nunutan. Ngadon teu bisa sare, naon sabarna mikiran anu 85 juta. Jadi kesimpulanna mah bebote berang ulah loba pikiran sakitu. Ulah loba pikiran, maka nu belo tali berat sabab tara boga. Belo masare apa bener. Ngomongin mana wae tibra. Tara di tara di siwu, tara di bantal. Alon we, belo mah dicocol leuwih, bagus mah demam berdarah, ieu mah ngadeun reunit anu demam berdarah. Sebab nanti ini kan enteng, kenapa? Pikiran anu pokok mah tah kitutnya. Sampai ada ibu bapak ya, ada orang yang dia lagi ngontrak, aku hidupna tehnya. Ini aku hidupna teh keur ngontrak mah tuang bareng sapiring jeung salaki jeung pamajikan. Budak tara ka mamana. Begitu ku Allah diberi imah 2 lantai pokok. Makan sudah berpisah, anak jarang pulang ke rumah. Sampai istrinya ngahulang, "Ya Allah, cenah keur ngontrak mah 2 ka 3 cenah ngariung wae." Nya ngariung dan 2 ka 3 atuh. Nah, cenah ayeuna geus 2 lantai, salaki di luhur, abi di handap. Cenah mending deui we cenah ka kontrakan. Akhirnya apa? Ternyata bukan itu kuncinya. Jadi Imam Asy-Syaukani mengatakan yang pertama seringkali indikator dan label-label bahagia ada di mana? Ada di kita ngantuk, ada di kita tidur. Cuman Allah yang tidak pernah tidur dan tidak pernah ngantuk. La ta'khuduhu sinnatun wala naum. Manusia berkah itu dicabut, manusia tidak akan nikmat. Itu yang pertama.
Ya, ini belum tempatnya, belum tempatnya, Bu. Baru karakter manusianya dulu, belum tempatnya. Karakter manusia itu seperti itu. Kabayang Ibu lamun Allah menutan. Allah menutannya coba rek ditanya nyabut nyawa ka jelema, Allahna kudu menutan teu jangan bisa. Kenapa? Karena 24 jam Allah itu la ta'khudhu sinatun wala naum. Saya tanya, binatang apa yang tidak pernah tidur? Apa tuh? Ikan. Tuh, Pak, Ibu ngawal laut tinggali. Non margina taraka tinggali laut menutan. Saya dulu percaya ketika sekolah, sekarang sudah tidak percaya. Kenapa? Ternyata ikan pun tidur, Pak, luar biasa. Kapan ikan tidur? Sarena teh Bu, lautnya di mana orang tersare sarege atau lautnya di sare sakitu. Ya ikan itu tidur pada waktu kita tidur. Di mana usahakan orang yang tersare, jadi apa tersare itu dia. Ya. Yang kedua, almal yastari ta'man wala yastari syaraf. Orang bisa membeli makanan tapi tidak bisa membeli rasa, karena rasa adalah berkah. Cabut walau rasana tuangeuna ngaleuyah di ditu di dieu anger Bu moal menikmat. Naon wargana dalam tuangeunana nu mewah. Sekarang makanan-makanan hebat tinggal. Makanan-makanan luar biasa, tetapi ternyata penyakit luar biasa. Klinik di mana-mana, rumah sakit hararebat. Dokter sekarang profesor ataupun gelarnya tinggi, tapi ternyata umur manusia pendek. Naon sababna? Karena dicabut berkahna. Urang terus fokus deh karena tuangeunana ari rek dahar teh bismillahnya dicabut berkah ku Allah atuh. Dan geranya urang rek dahar rek tuang di restoran teh ngadoang heula ngadon di paroko. Alhamdulillah saya lagi jenalisnya. Saya bes, saya lagi makan di restoran ini. Lain ngadaro ngadon di paroko. Ya, ngadoang enggak Allah nggak dicabut berkahnya. Makanan yang gizi pun bergizi, kalau dicabut berkah Allah dipanyakitin gitu. Ya, malah ayat tuangeunana lagi wah teu sehat-sehat acan, tapi make bismillah ku panangan katuhu ku Allah dilungsurkeun berkah sehat we hirupna dugikeun ka ayeuna. Tah loba panyakit. Kenapa? Karena berkah yang paling pokok bukan makanannya. Bukan makanannya. Alhamdulillah itu alhamdulillahnya ulang 2 tahun setengah diuji ku Allah rasa dicabut kamari kabehanana. Cara dicabut kabehanana rasa ku Allah. Jebret kamari daya rasaan kabehanana. Tuh restoran di mana-mana lagi retnya. Ayeuna terus alhamdulillah dikembalikan kembali oleh Allah rasanya, dan alhamdulillah sekarang sudah ada rasanya kembali. Naon margina berkah mah dina rasa lain dina tuangeun. Tuangeun ngaleuyang ge anger we dicabut mah eta mah matiasanana. Saya ada jamaah setiap hari dia dikasih martabak yang harganya 800.000 oleh anaknya sampai 250.000 sate segala dipasihkeun. Tapi nah Ustaz sana kowe ka bumi cenah naon abdi mah sagala teu enak cenah pun anak mah sagala dipasihkeun ka abdi tapi dikesakeun ku Allah abdi sagala teu raos. Tuh tinggal tuangeunana ngeunah tapi ku Allah dicabut rasana sagala teu ngeunah. Aya deui jamaah sing kuing sagala ngeunah ngeueuh dahareuna. Rek dahar ieu geunah eueuh, rek dahar ieu geunah eueuh gitu kan. Begitu mau ka dahar teu geunah, ieu geunah we, buat dahar mana? Mending kumaha tah? Saya boleh karena bagian kita teh gini kan, pojokna nelpon di depo. Pak Ustaz, suami saya luar biasa, 2 atau gajinya 85 juta masuk ke rekening saya, tapi saya tidak bahagia karena saya tidak pernah diusap oleh suami saya. Udah bahagia Pak. Nah margina gajinya mah dengan tara diusapan ku sarogena tidak bahagia dia. Aya deui urang soreak usah alhamdulillah abdi mah ngan diusapan we hateun. Nah kalau bukan duit saya. Mana kan duit kan mana Pak. Nah, jadi sebetulnya sudah ada pilihan gitu. Sudah ada pilihan bagi kita. Makanan Pak itu tidak menjadi tolak ukurnya, tetapi yang jadi tolak ukurnya apa? Rasa. Makanya kalau ibu bapak makan tidak enak, gampang, berarti dari sakit. Pak dina hadis kursi, aku cabut orang ketika dia sakit. Yang pertama rasanya, yang kedua adalah aura wajahnya, yang ketiga dosanya. Begitu kan? Lihat orang yang sakit, tuang nanglet terus. Kusehat mah alhamdulillah, tenggorokan dahareun, orang wae ngeunah sakit wae. Asal udah harum punya kenapa sok itu dengan apa? Dengan rasa itu luar biasa. Ketika orang sakit, aku cabut rasanya,
segala terus Pak kadin para rai rek doangan ge disogrogeun. Makanya maaf ya Bu ya, saya keliling di rumah sakit. Lamun anu geuning dibere bubur terus eueuh rasaan moal di dahar moal. Boro-boro anu sehat anu geuning we oreak. Maka kalau lain teu daman geuningannya saur Ibnu Sina, tanya orang yang sakit dia mau apa kasihkan, maka belum ataupun mungkin saja itu makanan terakhir yang dia makan untuk dirinya, tetapi dia bahagia dan dia mungkin bisa husnul khotimah. Harus mah hoyong naon asna mah teh hoyong ieu hoyong sok iga pasihan ku budakna mah entong cenah bisi asam urat. Duduk mah kumaha cobi lamun ayeuna ku dia tidak dikasih oleh anaknya, kemudian ternyata pada waktu itu dia meninggal, keinginan terakhirnya tidak pernah dipenuhi. Maaf, bapak saya ketika akan meninggal dunia pingin apa? Hoyong pecel lele. Kusim kuring disogrogeun dina laboratorium digigireunana, dia makan sangat lahapnya, jam 1 malam beliau meninggal dunia. Tapi saya bahagia karena permintaan terakhirnya makan dirinya. Sabab naon? Kan aya ciri jelema nu geus teu sagalaneuna eta teh terena. Tawaran dia beraraos atos Pak tinggal talking anu bojo eta. Ya, begitu Bu. Ya, kenapa? Mungkin itu yang terakhir bagi kita. Kenapa? Karena kan dicabut dulu rasanya, lalu dikembalikan menjelang akhir hidupnya. Tapi dicabut dulu rasanya teh Rasulullah. Engke bade ngandungkeun sok sadar enak biasa. Ieu teh sausaha buka sanes saur mah. Ya, enak begitu. Betul kan? Aura wajahnya kan sama ya. Tinggal tuh. Jadi anu teh dalam mau bisa dibohongan. Bade di kumaha-kumaha ge dibedah kana ge anu da geuning jero. Sok ibu dilipeng, dibedah, pakai shadow, pakai blush on, anger teu damang mah katawis aurana dicabut ku Allah. Tapi menjelang matinya dia sok katingali, lamun lalaki sok beuki ngasepan, lamun awe sok beuki ngagelisah, sok kitu. Sebenarnya meni geulis pangian rek maot. Mata sih geulis lamun aya lupakeun kitu, suka sok. Usah nyasa kasih bisa maot. Ya, begitu. Tapi kan beda aja. Ibu juga kalau ada yang muji, ibu menyasa geulis, ibu teh kudu degeuat tuh. Degel ka Allah, nu sabab muji ka urang geulis, sababna biasana ge goreng. Ya. Nah, ini itu. Yang ketiga dicabut dosanya oleh Allah. Begitu dosanya dicabut oleh Allah, kemudian aku sembuhkan dia, maka dikembalikan rasa dan aura wajahnya, tapi aku tidak kembalikan dosanya kepada dirinya. Inilah berkah Allah bagi orang-orang yang dia itu memahami hidup manusia. Saya kira begitu. Enteng Pak hirup mah tong berat-berat deui. Punya. Hoyong kuningan dongeng ku kamari teh anu pamajikanana hoyong kaderen teh. Nya hoyong kaderen teh. Ayeuna mah Pak Jo lah pada eta teh gerenten gitu we lah. Ya. Model ieu ku model PSK teh siga nu keren padahal ubrut gitu we lah. Pak Jo namanya sekarang dulu dalam teh bapak sih mama teh 40 tahun di rumah tangga can pernah ke kebun binatang. Si bapak teh hampura da bapak teh boga duit atuh sina rek ka kebun binatang sabaraha sina mayarna ditinggali teh 85.000 terus jeung budak 5 sina mama hiji can bapak ulin sabaraha geus sina lah tong kadenten tong kebun binatang kumaha tuh bapak ke bapak ulang nyangan kucing. Akhirnya kucingnya ditaguk ke kebun binatang. Eta kolong kucing bikin kajang dino sore sana. Oh, teh kubodona teh ieu. Kumaha mama atos mun sanawi sakieu we sana. Mama mah sabar we anu bagian teh da bapak sana teh boga duit. Tos ningali kucing ge cukup gitu Pak. Beres ya punya. Kada sabar pamajikanana, salakina teh gaduh. Akhirnya suaminya ngomong lagi, "Mama, bapak ge geus lila rumah tangga teh tan ngatsaan sop kaki." Begitu sih. Oh, mama teh kabener seneng ngagoreng yang nyeklokan no, seneng bapak teh hayang nyobaan sop kaki geus ditu dina sepanuk teh loba sop kaki. Nyato sop kadieun duitna seneng. Pikeun ku salokina teh 10.000. Beres, sok tanah sopkeun. Pamajikan kadieun urang nyeun sop.
begitu nyiksi porto jeung engkol beres asap langsung disadukeun ka bobojo kasarotina Bapak ieu sok teh mana kakina eta we anclongkeun suku nah ari mama suka nganclongkeun suku kan sok kaki atuh 10.000 Pak mama kita diangkat dari kebun binatang cenah ditanggung kali kucing ayeuna ge wayah we pake handphone kaki anclongkeun we kaki bapak sendiri tuh itu Bu eta teh ngarantu obat hirup begitu teh. Kalau coba budak ngeculik di luar, mama, bapak, hayang kawat terbung, alas ya budak hayang kawat terbung. Kumaha sih paling bayar, hanya dek berapa katanya kawat terbung, 50.000, senang meni mahal. Kade we jeung ka bapak minus, turutkeun bapak senang, bawa budakna teh ka sumur. Bawa ka sumur. Nah dia saya dina jolam, cek bapakna teh, bum gitu. Terus beres semua. Teu ka bakar bum ge cair sadak bum gitu. Tah eta bum hirup mah tong dibawa udan sakitu. Dibawa enteng. Engke bapak bojo bilih hayang kaderengkeun ka kebun binatang, tagogeun ucing sarean. Ya. Mau sakitu we. Paham ya Bu ya? Sok langsung deui. Nomor apa? Nomor 3 kata Imam Syaukani. Yang ketiga adalah apa? Al-mal yastari dawa wala yastari syifa. Orang bisa membeli obat tapi berkahnya ada di sembuh. Lain dina ubarna. Nya ge keluar negeri urang diubar, ari cek Allah can dipasihan kesembuhan enggak bisa. Kadang ibu bapak urang teh damang teh lain ku obat anu mahal. Dengan obat-obat yang murah karena berkah itu lolosi, tidak ada yang atau tidak di luar dugaan kita. Padahal kita sudah kemana-mana, sudah ke Jerman, sudah ke Spanyol, sudah ke Italia, ganti cager atunya. Geningan kumah ngagodo belaut binahong dereng-dereng. Atuh rek binahong mendidikan Italia atunya. Tapi Allah ingin menguji dulu karena jangan terlalu percaya terhadap orang yang akan membuat dia obat, tapi percayalah kepada Allah yang menyembuhkan kita. 80% penyembuhan manusia ada di spiritual, 10% ada di obat. Nang urang sok lebih percaya kere ka dieu daripada percaya kanu masihan kahep ataupun apa kesembuhannya. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Alhamdulillah Bu ya, mudah-mudahan mesin ini berkah, mudah-mudahan mesin ini hidup dengan ilmu yang nanti masyarakatnya kalau bertambah ilmu akan bertambah wawasan dan biasanya ku Allah dinusurkeun berkah dina hidup. Bu, Pak, anu teu damang ari ahli pangajian beda jeung anu gering tara ngaji sakitu we. Sok ibu tinggal. Bisi ibu bapak terpercaya. Tara ngaji diberi musibah itu tidak akan menerima. Maka saya kemarin kritik lagu balonku ada 5. Namun sebabnya ngajarin goreng ka budak. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Eta teh artina teu narima takdir. Semua kuduna mah ulah tarima budak teh ketika ada masalah, ketika ada beban, ketika ada pro atau ketika ada musibah terima. Meletus balon hijau dar hatiku sangat ikhlas itu aku. Karena ini kan musibah dari Allah. Makanya anak kita jangan aneh. Kenapa? Dia tidak siap menerima ketika ada apa sesuatu yang dia ataupun apa yang membuat dirinya bermasalah. Makanya ternyata banyak perundungan dan dibully dirinya. Di antaranya eta balonku tinggal 4, ku pegang erat-erat, diajar medit. Nya, anu opat laku batur, kumanehna dipegang erat-erat, padahal bukan anu opat bikin ka batur, senanaon sodako ngaranna. Kenapa? Jangan ajarkan anak untuk nabung, ajarkan anak sedekah. Anak diajarkan nabung, diajar medit sakitu we, tapi anak diajarkan sedekah, itu belajar dia untuk kaya hidupnya. Nah orang gitu, daily jajan ya 10.000, 5.000 ke jajan, 5.000 ke nabung. Entah, kema balikan. Daily jajan 10.000, 5.000 untuk jajan, 5.000 sedekahkan. Dia akan jadi bagus nantinya. Mata boga tanah sisi jalan, ge, boga tanah lega, ge, geus aya mental eta mah diwakafkeun. Moal dieurekeun mah tanah, apalagi 3 meter ini hese. Biar sebetulnya Pak Haji, alhamdulillah. Kenapa? Karena mentalnya udah ada. Ajarkan anak bersedekah bukan nabung.
nabung mah warudet ka dieu Bu. Urang teh jeung ngesek di ATM geura teu kaluar duit urang teh. Ongkos duit urang teh aya di bank geura Pak. Begitu digesek eueuh teu kaluar. Dinya teh tulisan, "Maaf uangnya habis, duit yang mana?" gitu. Disodakokeun mah moal tos yakin aya punya. Begitu dicana kita menang lebih dari 5 juta dikira coba. Duit urang ya 25 juta di bank, dikitu teh menang lebih dari 5 juta. Berarti kumaha tah eta. Tapi kalau sedekah tidak, sok ku ajarkeun urang kali. Sok kitu. Ngarah naon? Ngarah menta ti alitna resep sedekah, resep wakaf. Ya. Tuh, jadi pohon deui. Dan jadi ibu, bapak, obat itu adalah logik. Kalau sembuh, no logik. No logik itu. Asal mama lamun teu ku dokter ieu mah cenah sok taran hageun. Lah eta teh disebutna naon? Eta teh teu percaya ka Allah. Teu percaya ka Allah. Nya, dan urang sok kadinya naon ngargina mindsetna pola pikir dibentuk seperti itu. Padahal apa? Ka mana we dilandong. Yang penting kumaha? Yang penting yang menyembuhkannya sudah jelas. Yang keempat, al-mal yastari sya'ah wala yastari zaman. Orang tidak bisa atau orang bisa membeli jam, tapi tidak bisa membeli perputaran waktu. Oke, jam nama biasa ibunya. Pak Haji sabaraha? Ustaz sabaraha jam? 100.000. Hari nu Pak Haji 100 juta Ustaz. Kalau minimal mau, kamu sabaraha dirinya? 9:30. Hari nu Ustaz sarua 9:10. Dan baik anu 100.000 jeung 100 juta sarua mutarna sakitu we. Ya, anu beda mah kumaha ibu bapak mengisi jam itu yang berbeda. Yang punya jam 100 juta belum tentu amalnya lebih baik dengan yang dia malahan tidak punya jam. Kurang sok ningali kadinya wae. Ulah ningali muterna waktu mah lain ku eta. Muterna waktu mah ku ngeusi. Eusi teh ku amal soleh, maka si jam ini akan bermanfaat. Sampai maaf Bu ya. Ada jam yang bisa mendeteksi penyakit manusia tanpa ibu bapak sekarang di lab. Kenapa? Karena jamnya sudah keluar langsung. Lamun ibu bapak nuang web kolesterol asam urat naik udah langsung disadar. Langsung disadar. Lalu kurang dari nuang hinya-hinya udah langsung gitu aja. Nih kolesterol terjadi. Bari nuang sampai disadar asam urat terjadi. Untungnya nyosolan dia jengkol kan gitu. Gitu tuh. Ya. Iya, sampai Ustaz mau dikasihkan Ustaz mau enggak ini jam saja saya udah beli buat mendeteksi penyakit karena Ustaz kajaga saya simpuin nah ibu rek dipikeun mun sudah abdi deg-degan wae ngadeng eta ngarek uang terjadi wae apa we net tapi jadi itu wae ieu abdi promosi teh dan akhirnya saya tidak ambil Bu. Kenapa? Karena membuat saya tidak bahagia. Begitu rek tuang aya ngulang pengajian net terjadi net terjadi tungtungna kumaha nya nyocolan biah dewe jeung gonteng. Apa kamu begitu? Yang paling pokok berputar waktu isi dengan yang positif bagi kita. Terakhir, al-mal yastari kitabal akhlak wala yastari akhlak. Harta bisa membeli buku-buku, tetapi harta tidak bisa membeli akhlak manusia. Tinggal ayeuna urang kali aya nu disiksa ku babaturanana, aya ada yang menjatuhkan diri. Ini artinya akhlak tidak bisa dibeli dengan sekolah yang tinggi. Akhlak tidak bisa dibeli dengan buku. Karena akhlak itu adalah sifatun rasikhatun yang dia harus dimunculkan dari pendidikan kita kepada anak-anak kita. Nyage buku na ngajajah, tapi anggaran udah sama bisa bawa. Kitab nama ngajajah, budak nama mungkin wae jauh tina kitabnya. Karena itu tidak ada jaminan. Karena yang menjamin bagaimana anak itu berhubungan dengan kita. Syarat kusadayana, budak urang teh butuh gelar bapana jeung induna. Tidak butuh dia. Anak kita walaupun orang tuanya gelarnya panjang teh butuh. Sok tinggal, lamun aya profesor, doktor kan itu dipayun mahasiswa di suntanan teh, payunan budak bisa dikepeskeun Pak. Ustaz, saya dihargai di mahasiswa, di kampus, tapi di rumah saya dikit. Kenapa? Karena gelar orang tua yang tidak berpengaruh di hadapan anak. Tidak berpengaruh. Simpulin jadi ustaz. Hareupeun budak can pernah disebut ustaz. Begitu sumping kamu bingung. Ustaz lucu, berarti dibaca.
Begitu datang ke papa gitu, masih kita batu menyambut usaha dari udah ente. Kenapa? Karena bagi anak saya tidak butuh gelar saya, tapi anak saya butuh bagaimana pendidikan dari orang tua. Begitu. Maka jangan berbangga-bangga dengan gelar yang ada di kita. Hiji waktu mau bakal leungit ibu di budak kurang, mau aya pangaruh sampai ada seorang motivator yang gelarnya hebat lulusan luar negeri, sekarang hilang semuanya. Kenapa? Karena di depan anaknya itu ternyata tidak berpengaruh apa-apa. Makanya ajarkan akhlak, dan masjid adalah salah satu tempat untuk mengajarkan akhlak. Mungkin Pak Haji, ustaz-ustaz di sini pernah di Madinah, lihat deh. Di Madinah itu tidak boleh ada masjid yang ada tulisan tidak boleh membawa anak ke dalam masjid. Itulah rata-rata di masjid Madinah. Kenapa? Karena di sana sengaja anak supaya masuk ke masjid. Karena sesuai dengan bahasa Umar, di antara ciri kiamat kalau sudah tidak terdengar suara anak di dalam masjid. Itu. Ya. Jadi budak mah kudu kadenge di jero masjid, berarti aya dinya. Aya RA, dialajar didinya. Kadang walaupun belajarnya di belakang tuh, walaupun di madrasah, begitu waktu sholat masukkan. Jadi si masjid kudu recek ku sholat budak. Lamun bahasa guru simkuring, masjid mah lamun masih kene kaangseum mah minyak telon jeung kayu putih berarti masjid makmur sakitu we. Tapi lamun masjid kaangseum PPO jeung karason aki-aki ukur. Masjid mah gitu. Mau di masjid mah cing carek cia budak urang kali teh cing jalintah sae masjid teh. Ieu mah ngan baratut gitu. Geus ati teh kumaha. Oh, berarti aki-aki hukum jeung ini. Sampai saya pernah ngisi pengajian Bu. Paling dia aki-aki tawarek, paling dia tengah ropi. Ini beres pengajian. Gak Bu, Ustaz alhamdulillah senang. Materina saya ngan hanya kalau naon teu kadeng. Ya. Jadi itulah berkahnya, ya. Berkahnya di sana. Masukkan nanti waktu belajarnya di madrasah, lebetkeun urang kali belajar di waktu sholatnya di masjid. Kenyos budak mah tenan. Rasulullah anak Hasan dan Husain masih kecil itu ke dalam masjid. Supaya apa? Supaya dia dekat dengan tempat berkah Allah. Karena 4 tempat yang berkah, yang turun berkah. Yang pertama adalah al-masajid, masjid. Yang berkah untuk ibu bapak yang berkah, catatan masjid. Sakitu. Mata anu mau encel di masjid mah kapanggih wae. Non sebab pan aya malaikat anu ningalina. Nah, yang kedua apa Bu? Yang kedua fi majlis ilmi, di mana dirinya aya majlis ilmu. Ibu kalau bapak di sana ada majlis ilmu, ini berkah itu. Mata bumi teh kali-kalinya imah urang anu agreng, imah urang nu badat kali-kali kudu aya anu anu nyar ilmu di dinya. Ngarah berkah. Kalaupun tidak mengajak tetangga ataupun jamaah, minimal anak istri kita kumpulkeun saminggu sakali mah urang diajar agama, urang aya majelis ilmu, ngarah berkah ku Allah itunya. Kemudian yang ketiga, apa tempat yang diberkahi oleh Allah? Yang ketiga, apabila yang di sana tempat itu kemudian bisa menghidupkan manusia, man ahyan nas, apabila ada yang menghidupkan manusia. Alhamdulillah di sini ada yang jualan. Nu tadina mungkin geunteng ieu teh kenging bati jadi hubungan bati. Berkah eta teh. Pan di Arab kitu digigirkeun lari calan Pak. Alariruh jelema teh tingalinya. Karena itu kuncinya. Dan yang keempat adalah apabila di sana ada tempat yang Allah pun turun bersama malaikat, yaitu di mana? Di tempat sujud manusia, walaupun tidak di dalam masjid. Saya insya Allah mensupport, mudah-mudahan masjid ini semakin makmur dan insya Allah Allah akan kasih rezekinya yang lebih banyak. Sakitu we Pak. Jadi Ibu supaya kencreng aya geusian kudu loba kegiatan sakitu. Jadi lamun aya masjid kencrengna geusian RT kegiatan sakitu. Nya bade dikencrengan ku aku Allah aku. Da kegiatanna kitu aya bikin ka Jumat ibadah Jumat teh aya. Sedangkan orang berkumpul baru dapat bersedekah. Dan disitulah makmurkan masjid dengan ibadah, makmurkan masjid dengan amal soleh, dan makmurkan masjid dengan kehidupan mereka. Saya kira itu yang dapat saya sampaikan.
Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Mohon maaf semuanya. Insya Allah kita bertemu kembali di kesempatan yang akan datang. Insya Allah berkah. Ibu usah didoakan sadayana bapaknya. Cing panjang iswa. Husnul khatimah. Sehat walafiat. Anak-anaknya dan soleh-soleh. Saya kira itu saja. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.